ma delal, ma ve xêr, roza newîye sima rê xêrê vo, îsala sima wertê rindîye de, weşîye de rê, ma rindîme, ewro ameyme suka Mersîn rê meymanîme. Nîyadoxê ma delal, ma bi xêr, roja şima xêr bo. Heya ma ewro Mersîn derîme, dewanê Mersîn ser cêreme. Hînî yo? Hala ma şîme ewro kam vîneme, kam de qal keme, kam de qesî keme, şima kî ma dima bêrî. Hadi. Bêrî. Heme çîyê ma eynî yo. Eynî yo, hînî yo. Eynî zêde ma dewda Sörek de senîn bi se, ewro tîya de jî winî yo. He. Se kerdo xo? Se kerdo? Mi cîlet dest birîya. Ti cîlet dest ci birîya. Birîya ya. Wi, wi, wi. O namre to ra va apalî. Kenê, amna kenê mi la, wele, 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 amna kenê mi la, amna kenê. Ve. Ha, ma de vanê pune. Ha, pune. Nane tirkî yo. Ti be tirkî va, hînî yo? Ha, hanî ez yo ma ta bîyo tirkî. Maydanoz ra çî kufta virazenê, salata kenê. Qisir kenê. Qisir virazenê. Lê çima zinar ez mala xwînîm, axa jiyanîm, serim veşînim, derdî wergexsim. Gulbênim vay vay, ez aşiqê Lêlê, çavê şênim vay vay, ji kerba te ra Lêlê, aro dênim vay vay. Ma bi xêr bî. Heh. Keko xêr ama? Xeyrî mîyan be bire. Şima jî xeyr amê. Xêr mîyan de me, se kenê, weş ê, rind ê? Allah razî bo, berxudar bê. Halê şima seyno, şima jî rahat? Allah to ra zî razî bo. Ma rind me. Ma seba şarê xo rê, seba qomê xo rê, zonê xo rê, rawo de, rêça de şome. Allah şima razî bo. Şome hatan kot ki şîme. Evet. Nika ki ewro ameyme tîya, diyarê şima, evet, wertê şima, ma wazenme durumê şima, vaziyetê şima, halê şima pers bikerîme, biyarîme verê çiman, bidîme serkerdene. Bo rind kerdo şima. Ma to nas bikerîme. Namê mi Celal o. Kek Celal. Ez Sêwregij a. Sêwregij a. Xêr ama, çimanê ma ser ama. Allah to ra razî bo. Sêwreg, Sêwreg, ma vajîme, mintiqa ma, ama tim û tim şome Sêwreg. Tabî, tabî, tabî. Ma dewam sêr kenê yanî. Ma vajîme hîrê çar roj avê kî ma onca Sêwreg de bîme. Evet. He, teze amayme tîya. Evet. Sêwreg ra amayme tîya. Evet. Ebe tozê ninganê xo amayme tîya. Allah to ra razî bo. Kek Celal, ti tîya ra memnun a, razî ya? Yanî durumê xo ma rê qesî bike, vaziyetê xo. Ya tîya genelden pêro qewmê ma o. Nîya xo biçarmin tî jî. Qewmê ma o diye yanî ma tîya ra razî yê. Yalnız yatırım lazim o tîya rê. He. Bu mesela awa ma çin ya, ne alt yapıyê ma çin yo. Yanî ey diye ma tîya de perîşan. Nika kek Celal vano ke sorunê ma bol ê. Zaf ê. Evet. Nêqedînê, hînî yo? He. Ma se bikerîme nê soruna ser, nê tengasîye ser? Nê dewlet o ma ro hêr bidişîyo. Karê dewlet o, hînî yo? Karê dewlet o. Gerek ma vajîme dewletê, belediya, vazîfedarî, ê ke kam ke vazîfe, wayîrê vazîfeyê, bêrê nê karî hal bikerê, hînî yo? Nê soruna hal bikerê. No hal, no kar hal, karê dina o. Evet. Ebe destê dina o. Ma tîya ra venga dina deme, hînî yo? He, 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 ma zaten çaxrîyê ma îna rê yo yanî. He, vaje, vaje. Yanî ma vanê wa bêrê bonî hele nê haldê ma hele însan tîya yaşamış beno nêbeno. Yanî zimistanî ma yê dewa ma o mîyan de, amnanî ma yê Sîwrî Sînegî mîyan de. Wa bêrê yanî tîya rê destê çekerê tîyay. Bêrê pa vênê. He, he. Çima ser. Kek Celal, ez wazen çîyo bîn pers kerî. Şima ti va ke ma Sîvereg ra yîme, Sîveregij îme. Pekî şima kulturê xo, adetê xo, orfê xo, ma vajîme tîya de kî berdewam kenê? Eyn dewam o. Mesela ma vajîme qe veyvê xo, ebe heme çîyê ma eynî yo. Eynî yo, hînî yo? Eynî zêde ma dewda Sörek de senîn bi se, ewro tîya de jî winî yo. He, tamam. Pekî çî pers kerî. Kanê şalvarê to? Şalvar, me, yanî ez Sörek ra vijîya nêvijîya mi şalvar nêkerda xo pay. Ha, ti Sîvereg de kî şalvar pay nêkerdê yanî. Tîya de kî pay nêkerdê. Dewamlî. Canê to weş bo. Ama ma tîya de gerayme şalvarjî ma dî yanî. Şalvarî bol ê. Şalvar pêser estê ma dî yanî. Sadece ez û birardê xo ya ma nêkenê xo pay. Vatena to, vatena to raşt a, ma ebe çimanê xo dî yanî kulturê şima zaten berdewam keno. No 5 serrî ez amaya, 27 serrî ez Manîsa de menda. Maşallah, maşallah. Çi kar kena? Tîya de tarım işî ya ma xo rê uğraşmış benê. Tarım işî uğraşmış bena. Zobîn? Başka çî çin o? Zobîn çî çin o. Zimistan se kena? Zimistanî qeşê xo rê fabrîka mabrîkan de girwênê. A, kimisî o şin teswîya makînesîyan de girwênê. Çand tene qeçî to estê? Panc tene qeçê mi. Allah to rê verdo, Allah keder ci medero. Wendiş der ê, kar der ê? Nika kar der ê. Kar der ê. Kar. Xebetînê, hînî yo? Allah keder ci medero. Allah to rê razî. Ez xatirê xo wazen. Ha, çimandê mi ser ra. Ser çimê to weş bê. Apo se kena, wes a, rind a? Wes be, Allah razî bo. Ti se kena? Ez rind o. Wes a, razî, rind a. Ez bol rind o. Ey. Ha, ti çiqa rind a, ti çiqa rind a. Allah razî bo, ecê bol rind a. Bol rind a. Ewa, bol rind a ya. Boka Allay be. Allah razî bo, Allah razî bo. Allah peyxamber to dest razî bo. To ra jî, lewê mi to dest o. Allah xo naskerdene de. No apo rindek, no apo delalî kam o? Oh, no. Sarê ho kineno. Namê ho nê? Ey, ne be? Vaze. Seba da? Namê xo? Namê mi Elî yo. Elî yo. Sarê çima ser. Sarê çima ser, ha. Ha, Ap Elî? Ha. No rîyê xo se kerdo Ap Elî? Ala biçarne, biçarne. No rîyê xo. Se kerdo xo? Se kerdo? Mi jilet est, birîya. Ti jilet est ci, birîya. Birîya ya. Wi, wi, wi. Xeylê gonî ame? Ame ya. Wi, wi, gonî ame de to ra va Ap Elî. Ap Elî? Wi, halal. Kuxeno, apê mi kuxeno. Ti serd gureto? Valla mi serd gureto, winîya to kuxena. Wi, nîya jan qaytê to nêkena? Na, hayır. Na. Çira? Ha, na, se kemina. Ne, ne. Qeçî çin ê? Esta. Estê. Allah to rê verdo, Allah jê sitar bo. Allah to rê verdo. He apo? Apo Elî kot ra o? Ala mi rê vazo. Eryaman Gerger ra. Ti Gergerîz a apo? Ha. Ah, maşallah, maşallah. Maşallah ya. Kamcî dewe ra? Ez Hilêm ra ya. He, Hilêm. Sare û çima ser, Gerger rê o dest selam rusneme. Ha, ha, Gergerîz nika programê ma de nîyadane apo. Hey, Gergerîz. Ya. Ya, Gergerîz merdemê de rindî yê. Ya, rindî ba. Ma bol ci ra has keme. Rindî me. Allah buka rind bo, Allah. Buka rind bo ma, apo. Apo Elî, hata na waxt, hata na serê xo çi dîyo, çi nêdîyo? Seba, dila seba ma nêdî, seke ma ha dîyo, ha nêdîyo. Ha dîyo, ha nêdîyo. Vana ke amir hên ame, nîya kî derbaz beno sono ya apo. Ha, vallahi, ne ya, Heqî amro xêrî însan do. Înşallah, înşallah. Verê destû nêkero apo. Amîn. Ya. De Apo Elî, Çiğdemê sona, ci rê çîyê vana, ez son. Ya. Ez şirê, mi rê çîyê vana? Ne, sağ ol. Çîyê nêvana? Ne. De destê xo bide mi. Allahümme baba. Xatirê to Apo Elî. Oxir bo, oxir bo, Allah razî bo, Allah razî bo. Amojê. Ha. Xêr ama. Xeyrî mîyan de bê, rindî, hal kêf weş o, rehat a. Hemna rê kam wazeno selamî kena. Hona, hona wextê selam nîyo, hala ma to nas bikerîme. Tamam, hadi söyle. Namê to bi xêr? Namê mi Xezal a. Xezal e? He. Xezal e, çi namê do weş. He. Xezal, Xezal, ya, ya, ya. Zana Xezalê, kilama Xezalê, hînî yo? He, ez zan. He? Şivano vano. He. Kilama de weş a, hînî yo? He. Bê namê to ha, Xezal. He. Amoja Xezalê. He. Se kena, rehet ê? Ti weş bê, rind a. Weşîya to wazenîme. Allah to ra razî bo, rind o. Waxt senî derbaz beno? Allah şikir, win ra vêreno. Ma vajîme, şikir na roje rê, hînî yo? Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. He. Amojê, waxtê to se derbaz bî, emrê to se derbaz bî, heyatê xo ra memnun a? Çok şükür, rind o. Rind o? He. He. Allah razî bo. Hala ma rê tayê qal bike gencîna xo ser, domantîya xo ser, demanê ver ra. Gencîya ma da şî, qedî daha, newet bîye pîl. Îndî emr qedîya vana? He, em qedîya. To hona genc a, to hona dînc a, Allay emro xêr, emro derg. Çok şükür. Emro weş bido to ma vajîme. Rind o, çok şükür. Rind o, hînî yo? Rind o. Ti kot ra wa? Ça ra wa? Çi kes a? Adıyaman. Adıyaman? He. Gergerij a? He. He. Gergerij. Gerger ra hes kena? He. Weş o. Şona yena? Rewna wa nêşa, 10 serrî beno nêşa. 10 serrî, ez to qet nêşa. He, nê. Birîye nêkerda birîye? La nêşena ser ez. Nêşena? He. Peki uca kesê to, ma vajîme merdimê to, cîranê to çin ê? Estê. Estê? He. Îna ra xebere cêna? E. He? Gêna, telefon kena. He. Uca ma vajîme, domanî çî estê? Heme çî bol o. Esto? He. Tîya de, tîya kam esto? Tîya de kes çin o. He? Ê ma Îstanbul der ê, kes ma tîya çin o. Îstanbul der ê, ha. Tîya kesê şima çin ê? Nê. Ma vajîme domanê to, qeçê to estê? Zew lajê min o tek tîya de. Yew lajê to yo? He. Zew tewrdê mi, zew arî yo, di tene yê. Di tene yê? E, ma di tene yê tîya, e. He. Allah to rê verdo, keder ci medo. Torn estê, tornî? Estê. He? E. Çand tenê? Di tenê yê werdî, çar tenê zî çok şukur yê girdî. Girdî? E. Allah keder ci medero ma vajîme. Allah pêxember razî bo. Hes kena tornanê xo ra? E. He? E. Tornê mi rindî, veyvê mi rindî. Qîmetê degerê to zanê? E, zanê. Çok şukur ki zanê. Allah şerefê dina var kero. Çok şukur, zanê, zanê, rind. Amojê. Ha. Ma rê çîyê vana? Vaze. Ti va ke ez selamanê xo van. E. Ha, vaje ha. A kamera uca selam xo vaje. Ez vistewranê min hemeyî Îstanbul de hemna rê silamî kena. Dostan de, Allah de xo rê hemna rê silamî kena. Ana kamera dinya de hîn vaje. Ha. Dinya Îslamî pêro rê silamî kena. Îslama hemna rê kotî de esto ez silamî resena. He. Selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser ma. Şima hemna rê kotî de esto îna rê silamî kena. Allah to ra razî bo. Şima hemna ra razî bo. Ez de, ez xatirê xo wazen to ra. Ey, Allah to ra razî bo. Destê xo bide memaç kerî. Merdo, merdo. Ewk ma vatî ki, sidike bi berz alkış. Allah işê şima raşt biyaro. Ma engir kenê kalçilan, ma awa awdanê, ma winî îşte kar ma rê. Heş miyarî. Şima berê, şima berê. Heme çî esto, para çî. Her şey esto, huzurê ma çin o. Huzurê ma çin o, parê ma. Huzur esto, para çin o. Para çin o, para çin o. Para çin o. Ap ha wizar o. Pê xo çarno, îş keno, ala şêrîne se keno apo delalî. Apo. Ti îta se kena? Ez şina adına. He? Ez şina adına. Ala verê xo biçarne, verê xo biçarne. Ha. Verê xo biçarne nîya. Ha. No çik o, çi îs kena îta? Ha. Ha? Na çik a? No çiçî yo? No êla ağacı yo. Êla ağacı yo. Çinay rê beno? No pê mi sor mil. He. Ha. Yê astorî yo ya. Nê ra nêgusa astorî nêşina. Ne, astor nêsona? Nêşina. Ya. Nê kenê vile, nê kenê mil, na taya girêdanê lay. Ha. O araber kenê peya, nişenê acı, yalla. Yalla. Ha, yalla. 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 Hey, hey ya. Ala no, na çik a, na çik a, apo? No zî hamût o kenê. Xeylê giran a yaw. No giran o, no giran o. Ha, no giran o. No çinay rê beno? No ay ney ra nêbo xo ra nîyancena. Girwe û ney de. Makîna xo no, ney kenê mil. Heya. Êla ağacı zî girêdanê nê layana. A girêdanê peya, estoro kenê peya, yalla, şina. Yalla, ha, şina. Ha. Pê bigê ala, pê bigê, pê bigê. Nika ana yê ağacı, ha, yê ağacı kenê tera ya. Ha. Anîya. Kenê, amna kenê mila, wede, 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 amna kenê mila, amna kenê. Ve! Apo. Ey. Ti mi maf kerd, apo. Ma bîme ostor kî, ganê to wese bo. Ê to daha weş bo. Heya. Ê to daha weş bo. Heya, heya, yê mi da. Ti kerd pak. Ti kerd pak. Allah razî be, Allah razî be. Apo, namê to yo xêr? Namê mi Salih o. Salih, sare û çima ser. Çima tin tin. Çand astarê to estê? Ê? Ostorê to çand tenê? Ostorê mi jû wa. Jû yo? He, jû wa. Sipe o ya? Jû wa. Ostorê to ha wizar o ya? Ay, çereno. Çereno. Simer weno. Simer weno, sarê ci şîyê. Sarê ci şîyo? He. Şîyo kotî sarê ci? Sarê ci bîyo pîl rinda ha. Bîyo pîl? Ha, bîyo pîl. Çand serrî yo? 25. Vahdet Erkut. Ostorê ci 25 serrî yo ha, Vahdet, ama ziwanê ma zano. 25 serr de astar. Xeylê gird o ya. 25, 25. Êdî bîyo kokim. Kewna wara, kewna yoxut se nêşeno banco. Wey, ya. O roj de bese nêkena şêro. Quwet ra kewno, quwet ra kewno. Wey, teqet ra kuno. Çokê ho şikîne. Apo. Ma se beno? Hi? Se beno, halê dey se beno? Se beno, o de winî banco. Winî banco. Hata merdene. Ha, hata bimiro. Ha, hata merdene hên banco. Ha, hata banco, do bimiro, se kero. Heya. Hey. Amrê însan kî hêno îşte ha. Însan zî winî, însan zî winî, însan mesela serrê ci ki bî 70, 80, o keno se kero? O keno se, heme çap ra zî kewno. Apo Salih, ez to ra xatir biwaşî, rind qayîtê xo ke. Vinde, çay yena. Çay? Çay yena. Çay simeme, çay simeme. De hadi şêrime çay bisimime, hadi. Hadi. Şimi cor. Heya, şimi cor çay bişimime, hadi. Be, destê mi bije. Keko xêr ama. Allah razî keno. Ma to nas bikerime sifte, namê xo ma rê vaje. Ez Muhammed Sidîq. Muhammed Sidîq. Kot ra wa? Ji bajarê Wîranşehrê me. Wîranşehir ra, yanî Urfa ra. Urfa, Wîranşehir, evet. Şima ser, sarê ser. Ma goşdarîyê to bikerime. Tamam, Allah razı olsun. Mîkrofonê xo bijê. Tamam. Ha. Allah Allah ya maşallah. Allah Allah ya maşallah. Ka Muhammed, ka Mustafa, îmdad Muhammed Mustafa. Ez biçûk bûm, wer nezan bûm. Ez mezin bûm, can giran bûm. Diyarê qebrê lo wer poşman bûm. Îmdad Muhammed Mustafa, şefaat Muhammed Mustafa. Sihat xweş. Ma vajime na kasîde bîye, hîno? Evet. Ma Allay kemanîya vengê to medero. Ti va ke yewîk strane van şima rê. Strana xo de. Ay ke bi kurmancî vana. Tam kurmancî. Kerem ke. Gewrê bozê rindikim, çav reşî, çav belekim, çav reşî, çav belekim. Gewrê bozê rindikim, çav reşî, çav belekim, çav reşî, çav belekim. Kewî çima dilezînen, ben te kesî namînem. Ronya rojî derewim, şevim reş pir tarînem. Kewî çima dilezînen, ben te kesî namînem. Ronya rojî derewim, şevê reş pir tarînem. Lê çima çiya zinar, ez mala xwînîm, axa jiyanîm, serilweşînîm, derdê wargextim, ez ê nebînim. Lê çima zinar, ez mala xwînîm, axa jiyanîm, serilweşînîm, derdê wargextim, ez ê nebînim. Sihat xweş, keko Hamîd. Ez wazen Allay kemanîya vengê to medero. Xwedê ji razî be. Ez wazen yew mesajêk bidî peynîya roportaj de. Ti mesajê xo bide ma, Ma kî îndî giran bi giran şorîme. Allah razı olsun. Hûn Kanal 6 ekîbî bi xêr û xweşî ser çavê me û ser serê me re hatin. Kamera cê we jî û yöneticê we jî û Kanal 6 ekîbî jî hûn ji wira bi xêr û xweşî ser çavê me re hatin. Ez hinek mesajê me heye ji bütün dinyayê re. Selam hurmetê me bütün dinyayê heye. Daxwaziya me yanî însan. Daxwaziya me însan bira xûn nemeşin. Însan bira bi rindî derbaş bin. Ser çawa, ser seran. Bütün dinyayê çiqa însan tê kuştin, oqa mirî pê diwesî pê dêşin. Selamê min ji dinyayê gişî re yê, kuştin ne tiştekî xweş e. Cadî selamê min, hurmetê min ji we re yê û ji ekîba we re yê. Çima ser. Û ez ê mîkrofonê xo bijî. Ser serê min, ser Spasiya xo to rê ken. Ser çavê to weş bo. Ser çavê te neş be. Allah razî keno. Allah kemanîya to medero. Allah razî. Bimano weşî. Oxirê xêr bo sima rê. Xeyr ama. Ez xeyr mendune. Xeyr ama. Ez xeyr. Allah razî bo, weşîya sima keme. Xo name ke, namê xo vaze mi rê. Namê mi Ayşe ya. Ayşe, sarê û çima ser. Wakila mi ti se kena ti? Allah razî bo, tu weş bê. Ti senî ya, ti jî rehat a? Ez jî rind o. Çimê rindek. Çimê weş. Çimê weşî. Ya. Çimê weşî mendê. Ya. Ermiş bî ha na dew de. Nê, nê, nê. Na dewa pîse, wela. Allah roşta to kem nêkero. Ma no baxim o. Bax hele. No baxim o ya, no baxim nîyo raştî kî. Nêweş bena, Salih Hoca çinî birama doktor. Ey îş çinî yo. Ey ma tîya se bê yanî no halê ma do? Halê sima se beno? Gencê ma pêro tîya boşî bo. Vaze, qesey bike, qesey bike. Ma bikerê ya. Ti qesey bike. Va zerrê mi pir o, vaje se. Zerrê to ke pir o, zerrê to ke pir o, zerrê xo rehet ke. E, rehet kera. Qesey bike. A vizêr mi kerde bimiro sarî dest. A Salih Hoca bîya, bira Mehmet o qe xo rê acîlê çîyê bikerda. Winî yo. Ya, derjêne sanenê to. Winî yo wa. Doğru yo mi. Ha, doğru yo, raştî yo ya. Doğru yo. Heqa to, heqa tu ya, heqa tu ya. Ey, mesela mêrdekê ma o nêweş, o hesaba şino şand kerde bimiro nêweş bîya. E, şand çî bo se, hema bena doktor, winî yo. O daha önemli yo ha. Önce Salih Hoca. Heya, heya. Sifte sağlık, sifte sağlık ocağı, sifte nêweşxane wazeme ti vana. Tabii, tabii. Tîya çîna, tengasîya. Namê xo mi rê vaze. Elif a. Elif a. Sarê û çimê mi ser. Çimê to weş bê. Wa mi Elîfe. Dewe de heya. Ayşegül, tenê kî ti vaze. Ti se vana? Se vaja, aynı. Başka çeminê ma çin yo yanî. Yoksa ma rind ê, Allah'a rê çok şükür. Wa ganê ma rehat bo. Ganê sima. Evet. Ama işte. Evet. Qeçê ma rehat ê, bê nêweşî nêbê ma rê bes o. Ama işte. Evet. O jî çitor beno, o jî çitor beno? Tabii. Ya. Heme çi sağlık önce. Sonra da iş, para olmasa ne yaparsın? Perey ke nêvî, kar gure ke çinê vîye. Se kena? Se kena, çîyê nêkena. E, veyşan bena zerre de. Mi rê mi some ore. E, e, vaja wila, eyb o ca vana. E, winî yo. Winî yo. Önce, ew iş, bol iş önemli yo wila. To rê vaja. Gencê ma yê, wina gencî bo meslek çin, çi çin. Nika gencî se kenê? Ti ve Allahî kena. Se kenê? Çi îş kenê? Tamam, îş çin o. Fabrîkayî çin ê, çîyê çin o. Se kenê? Îdarê xo çitur kenê? E, çitur kenê? Yewmê şarî yo. Yewmê şarî. Şewra şirê nêweş bê se, şewra veyşanê kî ya, nêşenê şirê. Winî yo îşte. Qeçê to çend qeçê to estê? Panc tenê ma rê Allahî. Allahî to rê verdo. Girdî yê, wirdekî? Girdî, wellahî girdî bîyê daha. Êndî girdî bîyê. Azevî yê pêro. Şûdê mi mendo, nê nêzewjnayê. Di tenî tenya zewjîyayê. Ê bîn jî bêkar ê, di tenî eskerey kerda, a nêşan bizewjna. Vaja hemî. De bide, o zaman benim yardım ke. Fekê ma ka. Qesey bike. Doğru nîyo? To rê çîyê vajî. Wa mi Elîfe, to rê çîyê vajî. Ez zerre û pakîye ra, mi zerre û pakîye ra wastêne ke destê mi de çîyê bivo. Destê vera mi çîyê bîyero. Ez sima rê yardim bikerî ama destê mi de kî toayê çin o. Ya ti mi ra se vana? Ya ti mi ra se vana? Ha, ez kara mi sima rê çik a, kara mi sima rê çik a, kara ma sima rê çik a. No kara ma sima rê. No, no. Çinay rê ma yeme, sima de qisey keme, derdunê sima, çêfê sima, zerrê sima ra ke çi yeno, ma ey gos dame, îyê ke ma de nîyadanê, îyê ke bername ma şêr kenê, Endî yîne rê mendo. Endî yîne rê mendo. Pîlûnê ma rê mendo. Allah to ra razî bo. Allah sima rê jî razî bo. Şima xeyr amey daha. Înşallah. Ez endî xatir biwaşî sima rê. Înşallah. Bado, karê ho biqedênîme, bado. Ema biraran xo rê selam kenê. Vaze, vaze. Birayê mi Îstanbul de, waya mi Îstanbul de, ez îna ra bol hes kena. Bol kewtê mi vîrî. Wey. Ez a lewnana şima ya. Lacê mi Îstanbul de, di teney. Di teney lacê mi Îstanbul de. Vaze. Îna rê selamî kena, lewna çim de cîya. Se vaja da. Ez jî selam kena, ez jî selam kena. Te xatir ve sima. No qeydî çik o ti vana? Çîdem mi camî ma, Çîdem mi. Bejna xo derge bo. Ay, no. Nîyo. Çi o, tu bazı kelime ya. Neyse, bir şey ne kerd? Oo. Televîzyon de vejîna. Tabii, tabii. Nîya keno. Ora munda hes kena îrî. Bereketli bo sima rê. De hadi bakalım. No çi hal o, no çi dem o. Çîdem. Vaze Soner. Se bikerîme, se kerîme, nika kot derîme? Ma nika kot derîme, ameyme, Mersin derîme, hetê kot derîme? Hetê Tarsus derîme. Hetê Tarsus derîme. Nika na dem de hega derîme. Hegayê pune derîme, nîyo? Hegayê pune, hegayê maydanozî. He, hegayê maydanoz, hemû çî esto zaten. Her çî esto. Ama nika ma hegayê pune derîme. Heya. He. Venga mi uca ra. Hegayê nanî, hegayê nanî. De so, so. Venga ma danê. Ti o hete şo, nîyo? Ez îk no het ser şorî. Ma qal bikerîme. Allah razî bo, Çîdem ama. Ma bi xêr dî. Xeyr o, ma silomet. Qewete bo şima rê. Allah razî bo. Bereket bo. Allah razî bo. Allah to ra zî razî bo. Ha. Se kenî, rehet ê? Allah razî bo, ma weşî. Şima se kenê? Şima jî weşî? Weşîya şima, weşîya şima wazeme. Weşîya şima dime cêrême. Şima se kenê nika, ma rê qal bike, no çik o, çi teba o? No çi, ma xo rê yewmîya yewmî xebetîyane. Ênê xebetînê. He. Allah şima de bo, Allah şima de star bo. Allah razî bo. Çi rê, no çik o şima dana arê? No, nano. Nano. He. Ma zonê ma de se vanê? He, ma de vanê pune. He, pune. Nane tirkî yo. Nane. Ti be tirkî va, hînî yo? Ha, henî ez yo ma ita bîyo tirkî. Nika nîyade, nîyadoxê ma yê delal, abla çîyo de weş vak, ma kî tîya de bîme tirk şîme vana, hînî yo? He. Pêro qalkerdişê ma tirkî yo, hînî yo? Ya, nika ma çira hînî no? Çira hînî no? Ey, çi zono çira winî yo, hînî yo, ca de nêzon. Çimkî zonê xo qal nêkenê, hînî yo? Zonê xo qesey nêkenê, se beno? Ebe zonê şar qesey kenê. Ya. Ya. Abla mi, namê to bi xêr? Namê xo nêvon. Nîyade, nîyade, nîyade. Namê xo kî nêvana. Ha. Qey? Nêvono. Se nêvana? Nêvono. Ema nîyadoxê ma to nas bikerê. Nê, nê. Cîranê ma ê ke ti sêr kenê, nika nasê to, mordemê to sêr kenê. Wa sêr bikerê. Namê to bizanê wa. Nê, nê, wa nomê, ez nomê xo nêvono. Canê to weş bo. Ê to daha weş bo. Nika, abla, ez wazen pers bikerî. Şima, ti va ke ma ebe yewmîye xebetîme, hînî yo? E. Şodir hatan şan. E, heto şo yewmîye ma pêro 30 mîrgon o. Allah şima de bo. Ma vajîme qewete bo şima rê. Allah razî bo. Şima çand pîya yenê xebetînê hêgay de? Aha, bo ma ewro 14 teneyme. 14 tenê. E. Ma perojîya xo çi wext wenê? Se wenê, se, ebe senî qeyde wenê? E, siba saet 8. Xo de pîya anê, hînî yo? E, ma nonê xo xo de. Nonê xo pîya anê. E, ma tîya de perojîya xo, perojîya xo tîya de wenê, hînî yo? E, ma nonê xo weme, ma saet 4, siba ra 8:30 de weme, deyîre jî saet 12 de weme. 12 de wenê. He. 12 de wenê, hînî yo? He. Peki çiqa arê danê ci, bîna xo cênê? Ma 1000 tene keme, ma yewmîyê xo geme. He. Ê, rind, rind. Abla mi ma rê vanê çi vana? Se vajî to ra henî? Vatena to esta? Nê, nê, vatena mi çin ya. Çi nêwazena? Henî ke ma rê yardim kenê, bikrê ma na çamur ra bixelesîme. Ez to rê yardim kerî? Ha. He? He. To rê ardim bikerî? Ez zî to de biçînî? Nê, o winî nêvano, o winî eşkeno biçînî. Ha, vana no halê ma. Ya. No halê ma rê yardim bikerê. Ma yaxerî vera bîle xebetîya ma. Yaxer ki bî kî xebetin yanî. Are nêdanê ci. O yaxer o vareno ma eney do ma rê sekime. Maşallah, maşallah. Mo, ayta erdê ma çin yo, tala ma çin ya, hanî yewmîye wa xebetîyame ma qijikonê xo wendene do mi pîzê xo keme ma. Allah şima de sitar bo ma vajîme. Peki, nika no yardim be destê ma nîyo. Ebe dewlet o hînî yo. Kamera ke ame şima oncenê. Ti ke vana vaje, ha, se vana vaje. Ha, ez o vona, ez o vona çîyê yardim kirê. Lorekê min ê wonenê ray ra monenê, ê winî eşkenê. Belediya pawenê heta. Oh. Vatî, hînî yo? E, mi vatî. De hadi to rê qewete bo. Allah razî bo to ra. Xatir be to. Hadi oxir bo to rê. Allah razî bo to ra kî. Wextê tema, erk û tema, mi dima sima biyerê, şêrime lê nîyajnîye, ala awza se kena linca. Bese nêkeme ki şêrime. Nê ha, no nêbeno ki, no destek bile nêbeno. Ya, ya, apa, hop, hop, hop. Ya, bak. Ana çi linca wa wae. Pêro linca wa. Qewete vo to rê. Sağ ol, Allah razî bo. Allah to ra jî razî bo. Se kena, wes a, rind a? Ti weş bê, Allah razî bo. Ti senîn a, ti jî weş a? Allah razî bo. Ma rind îme. Qeçê to weş î? Her kes rind o. Ê sima jî rind î? Hewlî mi, hewlî, Allah to ra razî bo. To ra jî razî bo. Namê to yo delal? Namê mi Fatma. Fatma wa? Sare û çima ser. Ewro ameyme tîya lê sima, ma vake ke ala nê maydanoz çitur çînenê, nanê çitur çînenê, sonere ma şê hetê nanî ser, pune ser, no se kerd? Ma pune ra, hanî nanelî şeker vonê ya, ey virazenê. Allah Allah. Ya. Maydanoz ra çi virazenê? Maydanoz ra çî kufta virazenê, salata kenê. Qisir kenê. Qisir virazenê. Ya. Qisir çitur virazena? Rind bol weş pozena ez vajî. Ha, burxul ra virazeme, hende ke weş o. Se kena, ala vazî, tarîfê qisir cînû dîme, cînenê. Nêdere ha? Ma ba, burxulê xo verî keme ewk de germine. Çi rind, ha. Ondan sonra maydanozê xo, domatonê xo, pîyazê xo keme werdî. Ha. A pîyazê xo riwen de keme sûr. Aynî dîn dome qisirdê xo ser. Aynî ti ajwa roş ma ay tuwe weme. Helal bo, afiyet, helal bo, sima rê weşe bo. Sağ ol, Allah razî bo. Ya, rozê de çand saatî gureyêne sima? Ma îşte siva ra 7 em. 7 êne. Ha, 4 de vera dom. Xeylê saat. Ma 8:30 de nişeme ro, qawaltîya xo keme. Afiyet bo sima rê. Deyîr de jî saate 12 de nişeme ro, 1 de îzeme we. 1 de onca başlê kar kenê sima? Başlamışê karî keme, saat 4 de vera dom. Teynîya ra îta an jî sima çand merdem gureyêne? Ma yû de rê poşt tenê yeme, yû de rê 10 tenê. Ama keyê sima ra, keyê sima ra. Keyê de ma ra. Ma heşt teneyîme. Ma îta, ma ewk ra, hêga ra pers nêkerd. Keyê to ra çand? Keyê de mi ra ma heşt teneyîme. Heşt teney sima gureyêne. Birayê mi jî gureyêno, qeç gureyêne. Birayê mi çinî yo, mêrdekê mi çinî yo. Mêrdekê to çinî yo? Mêrdekê mi çinî yo. Merd? Aynî, ha. Rahmetîya Allahî şêro rê asto. Aynî. Çi wext merd? Ti hona zor Lorekê mi tek yê wero xevetîyeno. Lajê mi jê wero xevetîyeno. Îşte keyna mi awa xevetîyena. A jî xevetîna. Aynî ê bînî keye. Ê bînî jê keye der ê. Allah, ez o xevetîyeno. Allah acîya kederê yîne to medero. Amîn. Pîyê xo kerdo vînd, ya se bikerîme, se vajîme. Qeza kerd, se kerd, nêweş vî. Nê, wila nêweş vî. Nêweş vî. Allah sebir sima do. Amîn. Qewetê to do, qewetê to kem nêkero. Ti jî wayîrên bike qeçûnê xo rê. Ha. Ya wa mi Fatma. Ya. Tamam. Gune ti hem moa hem kî pîya yîne rê. Tabii. Hem marda ci ya hem pîyê ci ya. Hên nîyo? Tabii. De haydi. Jêde dertli, jêde dertli qesey mekerîme. Ma ke derdunê xo kerd tera berveme. Ma mebervime. Tim a tim riwayîs de vîme ma. Allah to ra razî bo, sima rê sitar bo. Ez endî sima rê qewete wazen. Allah şima jî sitar kiro. Allah quwetê şima do. Heq razî bo. Aynî. Ma se vajî. De haydi. Ez lewnîya. Weş weş to ra nê şêrê. Xatir be to. Allah sima rê sitar bo. Allah yola şima açiq kiro. Allah razî bo, Allah razî bo. Ala bide ti çitur çînena? A kard bide mi. Ala vinde, ez beseken vinde pê bigî. Nîya, pê geyna. Ba destê xo bîrnena. Nîya, a nîya. Ha. Ha. A, winî çînen. Kardî nûyê, destê xo bîrnena. Kardî nûyê ya. Nîya. Ha. Ha. Çi weş to çîna. Helal olsun be. De haydi, xatir be to. Çepik çepik vazî Çîdemê pesê kerd, haydi xatir be to. Yolun açık olsun. Akama. Vengê mi pirîya. Xeberê asmê der o, asmê vejîyo, min o yaro ser o, melema min ya kero. Xeberê asmê der o, asmê vejîyo, min o yaro ser o, melema min ya kero. Astarê asmenî serê conê ma bo, şilîya şepelîya usarî ma ser o bivaro. Astarê asmenî serê conê ma bo, şilîya şepelîya usarî ma ser o bivaro. Erê dilê lê lê, wax delala min, erê dilê lê lê, oy rindeka min. Erê dilê lê lê, wax delala min, erê dilê lê lê, oy ruhana min. Pîrkê, kam rê selam vana? Îra. He. Selam aleyk. Aha. Bedre ney pek. Tamam la, engur wenî, a wenî çiçî. Engurê. Kam Galatasaraylı yo? Oo. Mi dima menda ke, kes aye nêvîno, ha qesey bike, ti qesey. Nê, nê, wala mi xo nênimito. Rinda. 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 Ha, haydi. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî program ma xelesîya. Çîdem? He. Çik o? Çira qayt kena? Qaytê lingino to ken, qaytê lingino xo ken. He. Çi ame aqilê mi, to ra vajî. Vaj. Milet halo ke tede vî ewro. O ame aqilê mi. Heya, ma ebe raştî kî ewro şîme wertê hegayan, hînî yo? Heya. Şarê ma, miletê ma çamure de, wertê çamure de xebetîno. Heya. Na çamura hegayan a, hînî yo? Heh. Nîyadoxê ma kî zaten dî. Çamura emegî ya. Heya, çamura emegî ya. Ma no emeg, no kar, ewro ard da sêrkerdene, hînî yo? Hên kerd. Da qarşî. He. Se kerîme, xatirê xo biwazîme îndî ewro. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî ma dest ra honda, meşta onca yeme, hata no waxt şima bimanê weşîye de, xatir bi sima. Ewro ma ra honde, bimanê rindîye de, xatir bi sima.